ceinture de sécurité correctement attachée jusqu'à ce que le signal attaché vos ceintures s'éteigne. Pour votre propre sécurité, nous vous recommandons de garder votre ceinture de sécurité attachée en tout temps lorsque vous êtes assis. Même lorsque le témoin attaché, votre ceinture sera éteinte. Faites attention en ouvrant les compartiments supérieurs, des objets peuvent en tomber. Pendant le vol, merci de garder vos appareils électroniques en mode avion. Vous pouvez utiliser les ordinateurs portables quand le signal attaché, vos ceintures sera éteinte. Nous vous rappelons que le chargement d'appareils électroniques est strictement interdit. Si vous remarquez une surchauffe de ces derniers ou si vous avez des questions, l'équipage de cabine est là pour vous aider. Afin de rendre votre vol plus agréable que de plus jeunes passagers, nous vous invitons à lire la presse, regarder les séries et découvrir le nombreux programmes pour rencontres que nous avons sélectionnés. Pour cela, toujours un appel activé le cliquer sur votre smartphone ou tablette, sélectionnez le réseau Volotea et ouvrez la page clé pour volotea.com. Vous pouvez incliner votre siège en appuyant sur la poignée située sous votre siège. Et n'oubliez pas qu'il est interdit de fumer et d'utiliser les cigarettes électroniques, y compris dans les toilettes qui sont équipées de détecteurs de fumée. Merci pour votre collaboration. Now that we are heading up to the sky, please remain seated with the seatbelt fastened and the seatbelt sign has been switched off. And for your own safety, keep your seatbelt fastened all the time while seated, even when the seatbelt sign is off. Please be careful when opening the overhead compartments, including the flight electronic devices, must replay in airplane mode.